arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ayuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uditeyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisissāmidaṃ, sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassāpatti tāva kareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ, tuṇhībhāvena kho pana āyasmanto parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāva tatiyāhaṃ uddisāvitaṃ hoti, yo pana bhikkhu yāva tatiyāhaṃ uddisāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ neva kareyya, samācāranupassāvaratā hoti, samācāranupassāvaro kho pana āyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti avikkātabbā, avikkatā hi sabbaso hoti. Tatra ime cattāro pārājikā dhammā uditā āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvaṃ samāpanno sikkhāpaccakkāya anupaññaṃ anāvikatvā metunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, anabhaso tilakkhaṇagatāyapi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññe vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ adiyāya yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā hariyyaṃ vā neyyaṃ vā pavāyyaṃ vā corose bālose maṇhose thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adiyaṃ aniyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ kevaṭṭamāropeyya, saharakkaṃ vā saparissāya maraṇavaṇṇaṃ asaṃvaṇṇeyya, maraṇāyeva samādapeyya, abho parissayaṃ kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā asaṃvaṇṇeyya, maraṇāyeva samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttaremalosatthāmaṃ asuppaṇāyikaṃ lābhāya ñāṇadassanaṃ samūḷhācareyya, iti jānāmīti passāmīti, tato aparena samayena samaṅgayamano āsamaṅgayamano āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ asavācaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musāvādā pācittiyā yātrā adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uditā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā pācitvā na labhati bhikkhusahattaṃ saṃvāsaṃ, yathāpure tathāpacchā pārājiko hoti asaṃvāso. Tathāyasmante pucchāmikā cittā parisuddhā, dutiyampi pucchāmikā cittā parisuddhā, tatiyampi pucchāmikā cittā parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uditā āgacchanti. Sañcetaṃ kā sukkavisaṭi, yātrā supinantā saṅghādiseyyo. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vippamāṇena cittena samādapamāṇena satiṃ kāyasaṃ sakkhaṃ dhammapaccattakkhaṃ āhunekkaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa saṅghassa parāmasanaṃ saṅghādiseyyo. Yo pana otiṇṇo vippamāṇena cittena kammaṃ dussupinaṃ vācāya upaseyya, yathāhaṃ yuvā yuvatiṃ methunapasaṃ, itaṃ saṅghādiseyyo. Yo pana otiṇṇo vippamāṇena cittena kammassa santike atthakāmapāricariyāya vanaṃ paseyya, etassāhaṃ bhagāni pāricariyānaṃ yāmāsaṃ sīlavantaṃ gandhabbaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyīti methunapasaṃ, etena saṅghādiseyyo. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisamatiṃ purisa vā itthimaṇiṃ yatanena vā chalassanena vā anabhasaṃ saṅghāṇikāyapi saṅghādiseyyo. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ cariyamānena assāmikaṃ āsusaṃ kammānakā kāretabbā. Tatridaṃ kammānaṃ lekhasotavārassa viratiyo sugataviratiyā tiriyaṃ sasantā bhikkhū vineyetabbā.